Ой, хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Сӕрды фӕстаг мӕй йе мбисӕй ахызт, фӕлӕ тӕвдтӕ ныр райдыдтой ӕмӕ бирӕ хъӕутӕ донцух ӕййафынц. Ныр та Алагиры цӕрджытӕ сты ӕнӕдон. Районы разамынд цавӕр къахдзӕфтӕ кӕны уавӕр банывыл кӕнынӕн, уый тыххӕй дзурӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Куырттаты ӕмӕ Уӕлладжыргомы къамтӕ Мӕскуыйы сӕйраг уынгты ныффидар кӕныны хъуыды кӕм ӕрцыди? Фарныхъӕу йӕ 100 азы бӕрӕгбоныл цы хъуыдытимӕ ӕмбӕлы ӕмӕ нӕ республикӕйы скъолаты театралон къордтӕ байгом кӕнынмӕ цӕмӕн хъавынц, ууыл дзурӕм ацы сахаты дӕргъы. Дыууӕ мӕй размӕ нӕ программӕйы фыццаг хатт сдзырдтам Рыдон районы Фыййаджыбылы ӕмӕ Рассветы хъӕуы дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ-иу уыцы темӕмӕ ногӕй раздӕхтыстӕм. Дыууӕ къуырийы размӕ нын Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Таматы Майрӕн загъта, донцъирӕнты куыстӕн Рассветы цъай кӕй скъахдзысты, уый тыххӕй. Ӕмӕ ацы бонты стыр хорзӕхӕн ӕвдисӕнтӕ фестӕм. Хицауады ӕмбырды радзырдтой, куыстытӕн 10 милуан сомы Ӕрыдон районы администрацимӕ ӕрвыст кӕй ӕрцӕудзысты, уый тыххӕй. Адӕмы ма иу чысыл бабыхсын хъӕудзӕн. Фӕлӕ сӕрдыгон, сӕрдыгон у куы вӕййы, уӕд райхъуысынц алы рӕттӕй адӕм ӕнӕдон кӕй сты, уый тыххӕй алыхуызон хъусынгӕнинӕгтӕ. Цалдӕр боны размӕ алагирӕгтӕ ӕмӕ црайуӕгтӕ равдыстой, сӕ хӕтӕлтӕй дон ӕндахау кӕй кӕлы, йе уый. Кӕцыдӕр рӕтты та фӕстаг ӕртӕ боны бынтондӕр нал и. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй нын адӕмы цы радзырдтой, уымӕ бакӕсӕм. Табуафси. Дон нӕм искуы-иу хатт вӕййы, искуы-иу хатт та нӕм нӕ вӕййы. Куыстытӕ куы вӕййы, куы куыд вӕййы, куы куыд вӕййы. Хатгай нӕ вӕййы дон дӕр, фӕлӕ ахӕм арӕх нӕ. Нормально нам дон дӕр нӕм и, спасибо сын, что дон аразынц нормально, сыгъдӕг дон уже никогда Алагиры. Мӕнӕ зӕгъын, диссаг ис донӕй ӕнӕ дон ацы адӕмы зӕгъын трубатӕ исты куы рхъуыды кӕниккой. Мӕй дӕр цӕуы тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Алы еттӕн дӕр ныппыхсдзыстӕм лишь бы адӕмӕн уже йӕ тыхст ӕмӕ донӕй цӕра адӕймагмӕ не уӕд. Мах центр цӕргӕйӕ хъуаг никуы баййӕфтам донӕй ам кӕхсджын кӕной та дзы бунт уыдзӕни. Алцыдӕр куыд хъӕуы, афтӕ донимӕ махмӕ. Вӕййы иу афон, уыцы аз нӕм уыди къуылымпыдзинад, мӕйдон нӕ калди, фӕлӕ ныр афтӕ искуы иу хатт тӕнӕгдӕр рацӕуы, кӕддӕр нӕ хуыздӕр рацӕуы, фӕлӕ ныр вроде бы ис дон, мӕ уымӕн дӕр бузныг. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Алагиры астӕу чи цӕры, нӕ камерӕмӕ фылдӕр уыдон бахаудтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Алагиры администрацийы дуар дӕр бахостам ӕмӕ нын уавӕры тыххӕй бӕрнон адӕм ахӕм дзуапп радтой. Дон-иу Алагиры мидӕг лыгъдис лӕсалгӕрдӕнджытӕм, уый тыххӕй ма уый бындӕр бынат уымӕй урсырдӕм ацыдис, фӕлӕ фарон дӕр сывӕрдтытӕ кодтой задвижкӕтӕ, цӕмӕй уырдӕм мауал афтӕ тынг мауал лидза ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ хӕрты уӕллаг къӕпыздыгӕй цы хӕдзӕрттӕ уырдӕм фылдӕр дон бадӕттӕм. Ацы аз фӕхуыздӕр и уавӕр. Бирӕ проекттӕ бацӕттӕ кодтой министерство дӕр, что ацы аз уже фыццаг этап райдыдта, хӕтӕлтӕ ивын райдыдтой Алагиры уынджы, Къостайы уынджы, ӕмӕ уыцы уавӕрӕй дӕр бирӕ фӕхуыздӕр уыдзӕни доны. Кӕд фӕзындзӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ дон Алагиры? Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕ министерство цы проекттӕ бацӕттӕ кодта ӕмӕ фегдоны хъуамӕ каптазтӕ саразой, ног каптазтӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй фегдонмӕ ратдзысты дон, Уым дон уӕлдай цы зайа, уый та планконд хъуамӕ ӕрцӕуа ӕмӕ Алагиры Дзуархъӕуы резервуармӕ радтой дон фылдӕр дон. Уым кӕд дон фӕфылдӕр уа, уӕд Алагир дӕр хъуамӕ. Хӕтӕлтӕ ивыны рӕстӕгтӕ цӕуы, кӕмдӕр врезкӕтӕ фӕкӕнынц иу трубӕй иннӕ трубамӕ, мӕ дон ахссын кӕнынц. Може адӕммӕ иумӕ дон куы нал фӕзыны, уӕд сӕхӕдӕг зилын райдайынц ӕмӕ винтель задвижкӕтӕм ӕвналын райдайынц. Кӕрӕдзи иу йӕхиимӕ саразы, иннӕтӕ ӕмӕ иннӕтӕ нӕ дон аззайынц. Ӕмӕ та дон куы рауадзӕм, ӕмӕ та уже водоканал хусты хъуыды кӕнын фӕхъӕуы, кӕцы задвижкӕм бавнӕлдтой, зӕгъгӕ, ӕмӕ сыл зилын райдайынц. Дон стыр хӕзна кӕй у, уый банкъарӕм, куы дзы фенӕхай вӕййӕм, уӕд. Фӕлӕ та хӕтӕлты куы ракӕлы, уӕд ӕй нӕвгъауӕй фӕкалӕм. Ӕрдзон хӕзнатӕ та ӕнӕбын кӕм уыдзысты. Уӕвгӕ, нырыккон дуджы хъахъхъӕнинаг канд ӕрдз нӕу, фӕлӕ ма национ хи ӕмбарынад дӕр, национ хӕзнатӕ. Адӕмыхатты адӕмыхатт цы кӕны, уыцы ӕууӕлтӕ ма Ма фесафыныл архайын ӕмӕ Фыдыбӕстӕ зӕрдӕйӕ уарзын. Ахӕм цӕстӕнгас нӕ студийы уазджытӕм ис ӕви нӕй, уый хӕстӕгдӕр рӕстӕг раиртасдзыстӕм. Ӕмӕ уын ӕз амонын нӕ уазджыты Алагиры районы администрацийы зӕххы ӕмӕ ахаздзинӕдты хайады сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Фарзинты Хазбатыры ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг амалхъом адӕймаг Ӕлборты Патӕйы. Уый изӕр хорз. Уӕдӕ мах сӕрмагондӕй дзурдзыстӕм ӕрӕджы Мӕскуыйы сӕйраг уынгты Цӕгат Ирыстоны нывтӕ кӕй фӕзындысты, къамтӕ хуызистытӕ иууыл. Уӕдӕй радзырдтам, зӕгъгӕ, Алагиры районы администраци бакуыста уыцы хъуыддагыл, фӕлӕ бӕлвырдӕй амидингӕнджытӕ сымах уыдыстут, уый та базыдтам гыццыл фӕстӕдӕр. Куыд рауади уый, ӕмӕ уым цӕмӕ рцыди уыцы хъуыды, цӕмӕй Ирыстоны къамтӕ фӕзыной нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты астӕу. Хазбатыр ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзынӕн. Дзӕбӕх уыд иу хатт ма ме мбалимӕ ныхас кодтам уыцы фарстайыл. Уый Патӕимӕ? Патӕимӕ, о, Патӕимӕ ныхас кодтам уыцы фарстайыл, цӕмӕй нын нӕ республикӕ фӕсарӕнты базоной, цӕмӕй йӕ хуыздӕр базоной, ӕндӕр нӕм иннӕ республикӕты, Кавказы цы республикӕтӕ уыдон цӕстӕй нӕм кӕсынц. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ куыд бамбарой, цавӕр хорз адӕм стӕм, уадз мӕн ӕмбӕлой, уадз мӕн нӕ рӕсугъддзинӕдтӕ феной. Ӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ Мӕскуыйы куыд сӕйрагдӕр горӕт нӕ федерацийы, уымӕн цӕмӕй дзы баннертӕ сӕвӕрӕм. Ӕмӕ дзы ахӕм баннертӕ нӕ кӕмтты, цӕмӕй нӕ рӕсугъддзинӕдтӕ куыд феной, ӕмӕ сӕ иу сплан кодтам. Хазбатыр, ӕмӕ гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фиппаинаг бахӕсдзӕн иннӕ республикӕты цӕстӕй, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕтӕ ныр дӕр ма афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ дзы ам раздӕрау мӕнӕ цы змӕстытӕ уыди, зӕгъӕм, хӕстытӕ, ныр дӕр ма афтӕ у, мӕ уый кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр. Ӕмӕ ныр нӕм куы рцӕуынц, ныр нӕм куы ссӕуынц туристтӕ, уӕд нӕ куы фенынц фӕсарӕнтӕй, уӕд нӕ куы фенынц, цавӕр хорз адӕм стӕм, куыд сӕм фенхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд сӕ хъуыды баивы. Сӕ хъуыды баивы ӕмӕ сӕм ӕмӕ сӕ азӕй-азмӕ тынгдӕрӕй-тынгдӕр фӕфӕнды махмӕ нӕ кӕмттӕ дӕр нын фенын, нӕ чъиритӕ нын Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. бахӕрын. Афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ ацы проекты хъуыддаг уымӕн йӕ ахӕцӕн Пата кӕд гӕнӕн и, уӕд ын ӕй ды бӕлвырд радзур, куыд райдыдта уый, цӕмӕ Мӕскуыйы, цӕмӕ Уӕллаг Фыййагдоны нывтӕ Зджыды, Цъӕйы дӕр нӕ. Мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ ракурдзыстӕм, цӕмӕй равдисӕм, сӕ хуыз куыд у, уый. Уӕвгӕ ма ууыл дзургӕ дӕр кодтам, фӕлӕ уӕддӕр хорздзинадыл иумӕ дыууӕ хатты куы нӕ радзурай ӕмӕ куы нӕ равдисай, уӕддӕр уый ӕвзӕр нӕу. Дӕ хорзӕхӕй, Пата. Саламат. Хабар уыди афтӕ, мӕнӕ Хазбатримӕ с просьбой богъойтӕн ма загътон, Адӕм сӕвӕ, Уӕрӕсе тынг бирӕ адӕм сӕвӕ мӕ туристы фӕрсынч бирӕ чидӕр нӕ зудта кӕми Иристоны. Форст афтӕ сӕмӕй дӕм Уый фӕсарӕйнаг туристы кой кӕныс ныртӕккӕ? Ой, ой, туристы кой кӕнӕм. Сте мохиӕттӕ дӕр ма хотӕ, ме фсымӕртӕ бирӕ чидӕртӕ сӕрынч Уырысмӕ. Мӕ вӕццӕгӕн иу 15 азы ам ничи уыди практически. Мӕ куыд рцыди уырдӕм, адӕмы ма федта йӕ рӕсугъд хӕхтӕ, быдыртӕ, мах рӕсугъд Иристоны еуӕд разынди оши дӕсӕмӕй дам оши рӕсугъд нывтӕ сисӕм. Мӕ мохшур фӕлӕуди. Уый мӕнӕ сымах дыууӕ ӕрбадтыстут, мӕ иу ӕрхъуыды кодтат, нӕ? Мӕ хозбат куыд загъта иннӕ республикӕтӕн тынг бирӕ финансирование ис, мӕ распространяться кӕнын йӕ нывтӕ, йӕ рекламӕ, мӕ Иристонӕн ничи ничи росла практически. Ома, науиза иннӕ регионты къамтӕ фенӕн ис, нӕ стыр мегаполистӕ ис. Мӕ сте уыди разные проекты, мӕ разынди ахӕм возможность, цӕмӕй комиссия рассматривать кодта мах Иристоны нывтӕ. Мӕ куыд мӕ загъта иу дзӕбӕх лӕг, куыд федта ацы рӕсугъд регион, ацы рӕсугъд республикӕ, ацы рӕсугъд хӕхтӕ, сразу загъта одобрять сӕ кӕнын. Мӕ стӕй нӕма разынди нӕма авд баннеры, уый тыххӕй гом нӕ уыди. Смахмбурд, Москва, Сити тынг. Стыр у мӕ желающих цӕмӕй йӕхи республикӕйы нывтӕ розина банертӕ йӕ конкуренци уыд тынг стыр. Фӕлӕ вроде бы мах рамбулдта наши проекты мӕ разынди авд банеры, алы банерӕн ӕртӕ ныфы. Фӕлӕ ай фаг нӕ уыди. Уый тыххӕй тынг джох хабар аразӕм, фӕлӕ фӕфылдӕрӕй хъӕуы, цӕмӕй скӕнӕм. Мӕнӕ ис ноджы проекты, нӕуӕг проекты, мӕ представитель администрацийы мӕнӕ хуыздӕр зӕгъджын ис проекты кусы мӕнӕ стӕккӕ иджи тынг бирӕ подтвержденный гӕххӕттӕ, иджи подтвержденный проекты кусӕм оши направление мӕ иджи результаты. Науимӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Хазбатыр ӕрӕджы дӕр Мӕскуыйӕ сыздӕхт. Патада дӕр иумӕ уыдыстут Мӕскуыйы? На, ды цавӕр нысаны фӕдыл ацыдтӕ уӕвгӕйӕ, афтӕ чысыл зонӕм, фӕлӕ нӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд бӕлвырддӕр радзур, ӕмӕ цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстут уым фембӕлды? Ныхас кодтам Мӕскуыйы, ныхас кодтам мӕнӕ тагъд рӕстӕджы сентябры уыдзӕнис Ирыстоны Аланийы саргъуыдыл саргъуыдыл Аланийы саргъуыдыл 1100 азы кӕй рацыд уыцы хъуыддаг. Уыцы проекты тыххӕй ныхас кодтам. Уым дӕр дуне адӕм дзы алчидӕр йӕхи республикӕты, алчидӕр дзы сӕхи фӕнд, куыдӕй зӕгъон, размӕ тӕрынц ӕмӕ баныхас кодтам, ну, департамент средств массовой информации Мӕскуыйы ӕмӕ уыдонмӕ Батаймӕ рацыдыстӕм уыцы адӕммӕ. Омӕ семӕ фембӕлдыстӕм, ныхас кодтон семӕ, цӕмӕй нын Иосы фадат куыд радтой, цӕмӕй нӕ нӕ аргъуыдты къамтӕ Иосы баннертӕн кӕд бакӕной, мӕнӕ им крещение аргъуыды фӕдыл. Уыдон дӕр Мӕскуыйы аргъуыд Уыдон дӕр Мӕскуыйы, уыдон дӕр Мӕскуыйӕ. Ног Арбаты ӕрцӕудысты уыцы къамтӕ Москва-Ситийы, ӕрцӕудысты Садовый Бӕрӕг у, кӕцы аргъуанты ӕмӕ гӕнӕн и моладзандонты хаст ӕрцӕудзысты уырдӕм ныридӕгӕн? Ис мӕнӕ Фыййагдоны Куырттатгомы Фыййагдоны, Уӕллаг Фыййагдоны ис нӕлгоймӕгты моладзандон, уый сылгоймӕгты моладзандон Алагиры районы Тъамискы, уый Алагиры аргъуан, йӕхӕдӕг афтӕ цалдӕр аргъуаны ма ноджыдӕр. Хазбатыр, ды Алагиры районӕй дӕ Алагиры район размӕ кӕныс, нӕ? Иннӕ районты аргъуанты нывтӕ дзы уыдзысты цымӕ? Уыдзӕни ма дзы, мӕнӕ Григорий епархи кӕм ис, аргъуаны ном ын нӕ зонын. Мынам Дзӕуджыхъӕуы? Дзӕуджыхъӕуы. Церетелийы онг уыцы аргъуан дӕр уыдзӕнис епархи кӕм и. Уый айразмӕ Патемӕ бацыдыстӕм ӕмӕ фембӕлдыстӕм епископимӕ, Герасимимӕ. Загъта нын тынг хорз хъуыды зӕгъгӕ, чырыстон лӕппутӕ мӕм тынг хорз хъуыды, гайты дӕр ма рӕстфӕндаг у, зӕгъгӕ. Ер ацы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр сӕ нысан хӕссынц, цӕмӕй туризм ӕмӕ туристты ргом раздахӕм нӕ республикӕмӕ. Еу хъуыдыимӕ хӕссут нӕ, мӕнӕ аргъуанты нывтӕ дӕр ӕрцауындзӕн, ӕмӕ цӕмӕй адӕм зоной сӕ адӕм Ирыстон цы у ӕмӕ куыд цӕры, йе уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма зӕгъут хорзӕхӕй, нӕ уый туризм райрӕзын кӕныны хъуыддаг тынг хорз у, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, иуырдыгӕй куы акӕсӕм, уӕд о, бюджетмӕ хца цӕуы, нӕ республикӕйы хорз номмӕ йӕ кад парахат кӕны, уӕлдайдӕр уӕхӕдӕг зӕгъут, адӕм куы рцӕуынц, уӕд нӕ адӕмыл тынг бадис кӕнынц, ахӕм хорз адӕм дзы цӕры, уый ӕнхъӕл нӕ вӕййынц. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ бынӕттон цӕрджытӕ Фыййагдоны уой, Дӕргъӕвсы, уыдоны бынтон тынг нӕ фӕфӕнды, цӕмӕй уыйбӕрц цӕуджытӕ, цӕгӕлон цӕуджытӕ цӕуа, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр фехалынц цардыуаг, ӕгъдау, сӕхимӕ нӕ, сӕхи фӕстӕ нӕ фӕзилынц. Еуцы хъуыддагӕн та нӕ республикӕйӕн йӕ бон бакӕнын цымӕ цы у ӕмӕ куыд хъуамӕ цӕуӕм, цавӕр фӕндаг сӕвӕрӕм нӕхицӕн, цӕмӕй туристтӕ дӕр ӕхсызгонӕй сыл иу суазӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ ӕрвитгӕ дӕр афтӕ ӕхсызгонӕй акӕнӕм мӕ зӕрдиагӕй. Уым стыр программӕ йыл куыст цыма хъуамӕ цӕуа, афтӕ Мӕ кӕд ныртӕккӕ дӕр цӕуы, ныртӕккӕ дӕр цӕуы, уый фыццаджыдӕр нӕхицӕй гӕнгӕ у, цӕмӕй сын нӕхӕдӕг сын куыд куыд дзурӕм, о фӕстӕмӕ брон кӕнут, о иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй та сӕ сургӕ куыд куыд фӕкӕнӕм. Мӕ тыххӕй нӕ дзурӕм, сурыны тыххӕй. Ӕмӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы фарстайӕн ӕртӕккӕ кусынц уыцы фарстайыл, ӕмӕ мӕнӕ мусоры урнӕтӕ уыдон цӕмӕй куыд фӕфылдӕр кӕной, ӕвӕццӕгӕн дзы куыд цӕуной ӕмӕ цӕмӕй сӕ фӕстӕ сӕ брон куыд калой, уырдӕм зӕхмӕ куыд ныппарой. Ӕвӕццӕгӕн уый дӕр йӕхи йӕхи куыд зон йӕхи роль ахъаздзӕнис ацы фарстайы. Уый дӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр у, фӕлӕ нӕ уый цыма фылдӕр ахадгӕ куыст хъуамӕ цӕуа, ӕмӕ уый хицӕн, зӕгъӕм, хъусынгӕнинӕгтӕ, табличкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон ауындзын ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнын адӕмӕн. Стӕй гӕнӕн ис ӕмӕ дыууӕ ӕртӕ уыцы ӕгъдау нӕ бафтаудзыстӕм ӕрцӕуӕг адӕмыл, бирӕ рӕстӕг дзы рацӕудзӕн. Фӕлӕ ма мӕм ӕргом аздахын цӕмӕ фӕнды. Иугӕр Алагиры, Уӕлладжыры кой кӕнӕм, ӕмӕ уый та у Алагир, горӕт Алагир, хӕхбӕстӕм ӕмӕ уӕртӕ кӕмттӕм ацӕуыны фӕндаг, уӕд ныртӕккӕ уым дӕр Алагиры аразын райдыдтой ӕмӕ зилынц паркмӕ. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ, цӕмӕй барӕсугъд уа, саив уа. Горӕт астӕу. О, йемӕ нӕ уацхӕссӕг чи у, уый уырдӕм ацыди, адӕмимӕ аныхас кодта ӕмӕ хатдзӕгтӕ скодта ӕппӕт арӕзтадон куыстыты тыххӕй. Цавӕртӕ, уымӕ бакӕсӕм. Алагиры сӕйраг уынгты апрелӕй нырмӕ цӕуынц арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Аргъуаны алыварс цы парк ис, уым аразынц къахвӕндӕгтӕ, ивынц бордюртӕ. Сӕвӕрдзысты дзы нырыккон рухсгӕнӕнтӕ, алыхуызон бадӕн бынӕттӕ, дойны асӕттынӕн дыууӕ чысыл фонтаны ӕмӕ цалдӕр къаннӕг дуканийы. Уыдонӕй уӕлдай ма проектмӕ гӕсгӕ аразджытӕ нысан кӕнынц сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразын. Кинотеатр «Комсомолец»-ы дӕллаг фарс бавнӕлдтой сӕрдыгон кинотеатры арӕзтадмӕ. Сӕвӕрдзысты дзы шахмӕттӕй хъазынӕн сӕрмагонд стъолтӕ. Аразджытӕ ма нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй дзы фӕзындзӕн спортивон фӕз, велосипедыл цӕуынӕн фӕндӕгтӕ ӕмӕ йӕ сӕрӕмбӕрзт кӕмӕн уыдзӕн, ахӕм велопарковкӕ. Реконструкцигонд ӕрцӕудзӕн егъау фонтан дӕр. Йӕ фарсмӕ Ленины цыртдзӕвӕны алыварс ныффидар кӕндзысты ӕхсӕз прожекторы. Алагирӕгтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы хӕстонты мемориалы цур та нысан кӕнынц ӕнусон цырагъы ссудзын. Ныртӕккӕ йӕм уадзынц ӕрдзон газ. Цалцӕггӕнӕн арӕзтадон куыстытӕ ма цӕуынц Комсомольскийы уынджы дӕр. Аивгонд цӕуы Хъӕбатырты фӕз. Ӕвӕрынц дзы плиткӕ, аразынц къахвӕндӕгтӕ. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕм хӕстӕг та байгом кӕндзысты баскетболон фӕз. Ныртӕккӕ йӕ ифтонг кӕнынц хъӕугӕ ӕрмӕгӕй. Фӕзы фарсмӕ ма аразынц дыууӕ фӕлладуадзӕн дурын цатыры. Алагирӕгтӕй чидӕртӕ бынтон разы не сты, арӕзтадон куыстытӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕй цӕуынц, уымӕй. Фӕлӕ дзы ис уавӕр чи ӕмбары, ахӕмтӕ дӕр. Кӕмӕн ис хъыгдарынц, аразынц, уый дӕр хорз у. Уӕдӕ цы хъӕуы? Гыццыл бафӕраза, то хуыздӕр фӕндагыл цӕудзынӕ. О, мӕнӕ сфӕлдӕхтой алырдгӕй цӕуӕн зынӕй, цыма фервӕййы. Ницы нӕ нӕ хъыгдарын, чи наоборот ремонт кӕнын, чи аразын, чи архайын. Хъуамӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл ма цӕуай, ам та рыг, цъыф, къӕвдаты фӕстӕ. Ну, мӕн ницы, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын ӕмӕ йӕ срӕсугъд кӕндзысты фӕстӕмӕ. Аразджыты нысанмӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты ноябры мӕйы. Ӕмӕ уӕд алагирӕгтӕн фадат фӕуыдзӕн аив уынгты тезгъо кӕнгӕйӕ сӕ фӕллад суадзынӕн. Ӕгкацаты Людмила Бызыккаты Алана, Денис Ладик сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Йӕ афтӕ федтам, тынг ӕхсызгон у, сындӕггай нӕ республикӕ сыгъдӕг кӕнын кӕй райдыдта, аив кӕнын кӕй райдыдта, уый ӕхсызгон у. Фӕлӕ ма уӕддӕр раздӕхӕм фӕстӕмӕ Хазбатырмӕ Патӕ, мӕнӕ цы проекты кой кӕнӕм, уый дарддӕр баннертӕ, Ирыстоны ӕвдисӕг къамтӕ нӕ бӕстӕйы горӕтты ауындзыны хъуыддагыл. Хӕдӕгай, ӕрмӕстдӕр ӕй Мӕскуыйы ауындздзысты уыцы къамтӕ ӕви ма ӕндӕр горӕтты дӕр? Ӕрмӕстдӕр Мӕскуыйы. Ӕрмӕстдӕр уым. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕт кӕй уый тыххӕй. Уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕ зӕрды цал ахӕм нывы, баннеры, стӕй ма электрон таблоты дӕр сӕ хонынц ӕрцауындзӕни? Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Бӕлвырд, бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъын нӕу, сӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕдӕ уыдзысты. Сӕдӕйы бӕрц. О, сӕдӕйы бӕрц, фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Мӕнӕ уыйбӕрц рӕсугъд нывтӕ уыдзӕни? Ис нӕм куыннӕ. Куы ацагурай уӕд алкӕм дӕр, нӕ? Стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕрмӕст кӕмттӕ тынг рӕсугъд сты. О, ӕппӕт кӕмттыл дӕр аххӕсдзыстут. Мамысон дӕр, О, кӕй зӕгъын. Цъӕйгом дӕр. Ага. Ну, уым нӕм Дыгургом дӕр и, Ӕрӕфы районы. Алагиры район. А, бамбӕрстон. Сымах ӕрмӕстдӕр кӕнут размӕ Алагиры район. Витахӕй мах Хазбатимӕ Алагиры администрацияимӕ кӕнӕм хабар ӕмӕ комиссиямӕ, куыд хизӕм, уӕдта фӕрсынч кӕсы районы ныффорум. Уый тыххӕй мах кусӕм астӕккӕ Алагиры районы. Мӕ хуыздӕр уыджынис иннӕ районтӕ куыд рахызджынис, цӕмӕй акусӕм иумӕ, хъуыды кӕнӕм, хуыздӕр куыд уыджынис. Ӕндӕр районтӕ тынг рӕсугъд бынӕттӕ ис, тынг рӕсугъд фӕндӕгтӕ мӕ хохтӕ мӕ быдыртӕ мӕ окусам. Афтӕ зӕгъӕнимӕ сӕм ныртӕккӕ сидут, кӕд уӕ фӕнды, уӕд иумӕ бакусдзыстӕм. Ой, ой, бакусдзыстӕм, бакусдзыстӕм. Нӕ уый Ирасы хъӕппӕрис Алагиры районӕй ацыди, нӕ? Уӕхӕдӕг та нӕ кӕмттӕй, бынӕттӕй иугӕр Алагирӕй стӕм, уӕд стут, уӕд дзурдзыстӕм Алагиры район, ӕвӕццӕгӕн, уӕ фӕллад суадзӕн фылдӕр кӕм уарзут сымах? Цъӕйгом дӕр Куырттаты комы, арӕхдӕр Куырттаты комы, Уӕллаг Фегдоны. Патриоттӕ схонын уый ис нӕ, цы бӕстӕй стут, цы ранӕй стут, уымӕн дыууӕйыл нӕ зӕгъут ууыл. Нӕ, куыннӕ схонын. Мах уарзӕм Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны. Мӕ астӕккӕ ин администрацияймӕ мах нӕ кусӕм. Уый тӕххӕй ӕндӕр нывтӕ нӕй гӕнӕн, цӕмӕй рарвитӕм, цӕмӕй комиссия, цӕмӕй рассматривать. А, ома у бадзырд афтӕ фыст уыди ӕрмӕстдӕр Алагиры район. Алагиры район. Мӕ сте уже ой намашавы региональный проект программа. Мӕ сте федеральный куд рохиза, ватта фӕфылдӕр рӕстӕг, рӕстӕгмӕ внимание. Хорз, Пата, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй уӕд. Ер иугӕр ахӕм уӕрӕх проект уыдзӕни нӕ, ӕмӕ регионалонмӕ дӕр рахиздзӕни, уым та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дарддӕр дӕр хъуыды кӕндзыстут, уӕд ма дзы цавӕрдӕр ӕндӕр дӕлпроекттӕ ӕмӕ программӕтӕ уыдзӕни, цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ дӕр ма дзы фӕзындзӕн туристты ргом раздахыны тыххӕй? Ӕрмӕст къамтӕ ӕрцауындзынмӕ ныффидар кӕнын, фӕлӕ гӕнӕн Къам фылдӕр къозы уый тыххӕй у рекламӕгонд ӕмӕ рекламӕ куыд кӕсы, фӕфылдӕр адӕм ссӕуы мах республикӕйӕн. Фӕлӕ раст дӕ бамбӕрстон, адон кӕй ӕрцауыгътат, уый тыххӕй дӕр фылдӕр адӕм цӕуын райдыдта? Бӕлвырд фылдӕр. Уыцы къамты тыххӕй. Уый уӕ бон бӕлвырдӕй зӕгъын у? Уымӕн ӕмӕ уым дӕр нӕ фӕфӕрсынц Мӕскуыйы дӕр кӕм уыдтӕн, нӕ фӕфӕрсынц мӕ нӕ фӕзӕгъынц, адон сымахмӕ сты, зӕгъгӕ, мӕ сын фӕзӕгъын, рацӕут нӕм, мӕ сӕ уӕхӕдӕг фендзыстут. Ма сцымыдис вӕййынц. Мохиӕттӕ дӕр, ирӕттӕ дӕр куыд вӕнынц, банертӕ бирӕ чидӕр фӕзурдта. Къамтӕ нӕм ӕрвитынц. Мӕ ӕрвитынц къамтӕ, мӕ тынг адджын ныхас дзурынц, цӕмӕй дӕм фӕзурдта иу дзӕбӕх чызгмӕ, тынг дӕм дам рамысыдтӕн Иристоны тӕхӕй, мӕ сразу райста билеттӕ ма Ам ӕрбалӕууыди. Уый. Тынг приятно уыди. Мӕ нӕма нывтӕ нӕ ныв хорз у, фӕлӕ исчи проекттӕ. Исчи проекттӕ махӕн ис мах проект кусӕм хонын зиплайн, уыди зиплайн. Проект подтвержден. Ма цы у уыцы проект, цы нысан кӕны? Йӕ мидис цӕй мидӕг и? Зиплайн. Зиплайн аю аттракцион. Ӕмӕ уже ис Дагестаны, Чечняйы, Краснодарский край мӕ мохиӕттӕ Иристонӕй бирӕ адӕм сӕ уырдӕм, цӕмӕй фена се аттракцион ис, цӕмӕй се ощущениятӕ вӕййын байдайа. Тынг бирӕ адӕм сӕвы, мӕнӕ бирӕ адӕм реклама дӕр кӕны уырдыги, Дагестанӕй особенно, цӕмӕй адӕм сӕвы фӕфылдӕр уырдӕм. Мӕ фарон разынди ацы хъуыддаг, цӕмӕй мах сӕн аразӕм. Махӕн нӕуӕг цыдӕр сӕн аразӕм программӕтӕ, фӕфылдӕр цӕмӕй турист дӕр сӕва, фӕприбыльдӕр дӕр уа мах Иристоны бюджеты, мӕ адӕмы дӕр дӕр исты уа хорзӕй. Мӕ уже ис проект мӕ ошемӕй уже райдавам строительство уже сӕвӕ мӕ хуыцау зӕгъӕм. Ацы проектӕн хъӕуы цалдӕр мӕй. Ма ацы аз мах уже фӕгом кӕнӕм зиплайн Иристоны. Пата, цӕмӕй Хазбатыр дӕр ӕнкъард ма кӕна, хӕрзцыбырмӕй ма мын ӕй уӕд зӕгъ, уыцы зиплайн цы уыдзӕни? Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, уӕртӕ нӕм кӕмдӕр бирӕгъзӕнджы зӕронд ус кӕсы ӕмӕ йын не мбары зиплайн цы у, зӕгъгӕ. Зиплайн у комы иу къӕдзӕхӕй иннӕ къӕдзӕхмӕ бӕндӕн ауадзынц, адӕймаг йӕм бабӕттынц ӕмӕ йӕ ауадзынц ӕй бӕндӕныл ӕмӕ ком дӕр уыны, хӕхты дӕр уыны. Европейаг стандарттӕм конд цӕудзӕнис уыцы зиплайн. Ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтдзӕни? Дӕтдзӕнис. Ӕмӕ зӕгъут, цалдӕр мӕймӕ арӕвдз уыдзӕни, скӕндзысты? Хуыцау мах уже кусӕм гыццыл уыди ахӕм сложность, фӕлӕ стыр бузныг зӕгъдзыстӕм Алагиры администрацийӕ алы вопросӕн йӕ реакци уыди тынг позитивный. Мӕ Рудеби рӕстӕг мидӕг уыдис алчидӕр ацы проекты реализаци. Иу хатт ма уӕд фӕбӕлвырд кӕнӕм, Алагиры районы конд ӕрцӕудзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Куырттаты комы Уӕллаг Фиагдоны. Уӕллаг Фыййагдоны. Дыууӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ нӕм уыцы хорздзинад дӕр фӕзындзӕни, ӕмӕ уый туристты ӕргом ноджы фылдӕр раздахыны аккаг хъуыддаг уыдзӕни. Хъыгагӕн, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ программӕ нӕ, фӕлӕ нӕ программӕйӕ схай рӕстӕг. Бузныг зӕгъын сымахӕн, хорз хабӕрттимӕ нӕм ӕрбацыдыстут, ӕмӕ иннӕ хатт та уӕ зӕрдӕ цы уый уын кӕй рауади, уый ӕвдисӕнтӕ цӕмӕй уӕм, мӕ нӕм ӕнӕмӕнгӕй фӕдзурут, мах уӕм гӕнӕнимӕ ацӕуӕм, фенӕм, равдисӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах фембӕлдыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ, нӕ уазджытӕн та зӕгъӕн хӕрзизӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». 2000 дыккӕгӕм аз нӕ республикӕйы цалдӕр хъӕуыл сыххӕст кӕны та ӕххӕст кӕны 100 азы. Фӕсреволюцийы азты кӕмтты цӕрджытӕн бар радтой хӕхбӕстӕй фадатджын быдырмӕ ралидзынӕн. Ӕмӕ юбилейтӕ уыциу рӕстӕг кӕй сбирӕ сты, уый историон цауимӕ баст у. Уӕдӕ ӕрӕджы йӕ юбилей сбӕрӕг кодта Ираны хъӕу. Фӕззӕджы се нусы сӕрты акӕсдзысты Нарты хъӕумӕ Красногор, мӕйы кӕрон та сӕ цӕрӕн бынаты сӕвзӕрды бӕрӕгбон уыдзӕн Фарны хъӕуы. Уыцы номыл ӕнӕнхъӕлӕджы сӕвӕрдтой. Фыццаг дзы чи рцард, уыдон куывд скодтой, зӕгъын, цымӕ хӕдзары къӕсӕрыл уазӕг бахизгӕйӕ сдзырдта фарн ацы хӕдзары. Афтӕмӕй уыцы ном хъӕуыл баззад. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ уацхӕссӕг Гагкасаты Людмила цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ йӕ бон бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ бахӕссын нӕ баци, рӕстӕг ын къуындӕг кӕй уыди, уый тыххӕй. Фӕлӕ йӕм ахсджиагдӕр цы фӕкаст, уый равдыста. Уӕдӕ Ирыстоны ӕппӕты фӕрнджындӕр хъӕуӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дӕргъӕвсгомы ӕмӕ Санибагомы цӕрджытӕн 1900 фыццӕгӕм азы Терчы галиу фарс радтой хъазахъӕгты зӕххыты. Дыууӕ комӕй ӕвзӕрст лӕгтӕ Дзуццаты Асӕге ӕмӕ Гуыбиаты Гыргъохъо сбӕрӕг кодтой зӕххыты арӕнты. Хъӕуӕн пълан сарӕзтой. Ацы зӕхх схъомыл кодта, хъӕуккӕгтӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй сты, ахӕм кадджын ӕмӕ дзырддзӕугӕ адӕмы. Уыдонимӕ хъӕууон хӕдзарады министр Цорӕты Мылыхо, Бынӕттон совхозы бригадиртӕ Дзуццаты Саханджери ӕмӕ Пухаты Мырза, Сталины номыл колхозы фыццаг сӕрдар Дзебойты Тӕтӕрхъан, Ирыстоны фыццаг сылгоймаг-тӕхӕг Даураты Элитӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт кусӕг паддзахадон ансамбль Алан-ы аивадон разамонӕг Уарзиаты Хадзысмел. Совхозы уыди тынг диссаджы хорз кусджытӕ. Ӕппӕтӕй тынгдӕр мӕ зӕрдыл лӕууы цы директоримӕ куыстон рухсаг уӕд Хайаты Таймураз. Уый тынг былвырдӕй куыст кодта йӕ куыст. Ӕппӕтӕй хуыздӕр та йӕ куыст сӕвӕрдта Тебойты Интер рухсаг уӕд. Хёй совхозмӕ куы рбацыди, уӕд ныл афтӕ уӕлӕмӕ схӕцыди ӕмӕ дыккаг бынат ӕнӕхъӕн республикӕйы ӕрцахста. 1934 азы Фарныхъӕуы колхоз йе нтыстытӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы бацахста фыццаг бынат. Уый тыххӕй хъӕумӕ ссыд паддзахадон архайӕг Михаил Калинин. Уазӕджы кадӕн фарныхъӕуккӕгтӕ сарӕзтой куывд. Куы ахордта кӕрдзын, хъӕбӕр цыхт, уӕд хъуыры нӕ цыди. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъынц, мах, дам, мӕнӕ цӕмӕй хъуыры дзӕбӕх цӕуа, уый тыххӕй, дам, мӕнӕ ахӕм нахторӕй напиток кӕнӕм, хуыйны, дам, арахъхъ. Мӕ йын ӕркодтой мӕ дзы анызта. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ загъта, айдам хорз нозт у, нывыл дам дзы куы нуазай, уӕд. Хъӕу дзуапп дӕтты нырыккон царды домӕнтӕн. Ис дзы амбулатори тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕимӕ, рӕвдауӕндон, ӕртӕуӕладзыгон скъола. Бирӕ ӕвзыгъд ӕмӕ йӕ ӕгъдауджын фӕсивӕд каст фӕци. Абон кӕстӕртӕ кад ӕфтауынц сӕ хъӕуы номыл. Архайынц, сӕ хистӕртӕй сын цы хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ баззадис, уыдон хӕццӕ кӕныныл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕсивӕд архайынц, цӕмӕй нӕ хъӕу рӕсугъддӕр кӕна, аивдӕр кӕна, цӕмӕй дзы цы диссаджы традицитӕ уыдис, уыдон дарддӕр хӕццӕ кӕной. Дыууӕ азы размӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыд хъӕуы культурӕйы артдзӕст. Баивтой бӕстыхайы сӕр, пъолтӕ, зал ифтонггонд ӕрцыд ног фӕлмӕн бандӕттӕй. Бирӕ азты дзы кусы зындгонд кафджыты къорд «Фарн». Диссаджы ансамбль сарӕзтой канд Фарны хъӕу, фӕлӕ Ирыстонӕн кад кодтой, уымӕ Мӕскуымӕ дӕр уадзысты фӕсарӕнтӕм фольклорон ансамбль. Клубы ис музей. Уый руаджы бӕстон базонгӕ уӕвӕн ис хъӕуы историимӕ. Дисы нӕ бафтыдта Ленины номыл уынг. Ам 1979 азы Дауыраты Виталийы руаджы фӕзынд ацы диссаджы аллейӕ. Дыууӕ азы размӕ та йӕ хъӕппӕрисӕй ацы ран фӕзынд Дауыраты элитӕйӕн цыртдзӕвӕн. Фарны хъӕуккӕгтӕ нымайынц ӕмӕ хъуыды кӕнынц сӕ истори. Ууыл ма дзурӕг у мӕнӕ ацы цыртдзӕвӕн дӕр. Ӕрӕджы ӕвӕрд ӕрцыд се мхъӕуккӕгтӕй тохы быдырӕй чи нал сыздӕхт, уыдоны кадӕн. 200 Стай ӕртӕ фӕйнӕгфарс лӕппуйы 1945 азы араст сты хӕстмӕ. Уыдонӕй 203-йӕ нал сӕмбӕлдысты сӕ фыдыуӕзӕгыл. Сӕ номыл хъӕумӕ бацӕуӕны судзы ӕнусон арт. Фарны хъӕуы цӕрджытӕ сты ӕмзонд ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Бахъуаджы сахат кӕдфӕндыдӕр ӕрбалӕууынц кӕрӕдзи уӕлхъус. Тынг стыр хъӕу не стӕм, фӕлӕ бахъуыды сахат кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууӕн. Уый нӕм ис сгуыхтдзинад ӕмӕ ӕрцӕуынц нӕм бирӕтӕ цӕрынц Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ исты хабар, цин хабары, зын хабӕртты, уӕд нӕм фӕзынынц. Дыууын ӕстӕм августы хъӕуы 100 азы кадӕн арӕзт ӕрцӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Хъӕубӕстӕ ӕрӕмбырд уыдзысты, кӕрӕдзийыл бацин кӕндзысты, ӕрхондзыстӕм Фарныхъӕуӕй ралидзгӕ чи у, нӕхӕдӕг куыдӕй зонут, Фарныхъӕу хӕхбӕстӕй ралидзгӕ сты. Хохмӕ дӕр арвитдзыстӕм хонӕг алы фарсты хъӕутӕй, уыдонмӕ дӕр бадзурдзыстӕм. Афтӕмӕй ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон скӕндзыстӕм, хъазт дӕр дзы куыд уа, нӕ истори дӕр радзурдзыстӕм, хъӕуӕй чи фесгуыхт, уыцы адӕмы ном дӕр хъуыды кӕндзыстӕм. Цӕрджытӕ иууылдӕр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бӕрӕгбонмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕуккӕгтӕн ӕппӕты разӕй зӕгъы ӕнӕниздзинад. Ныртӕккӕ бӕстыл цы цырен судзы мӕ сывӕллӕттӕ кӕцӕй куыддӕртӕй сласынмӕ цы бӕллӕхтӕ цӕуы, уыдон не ппӕт дӕр хъусӕм. Мах хъӕуӕй дӕр дзы бахаудта, чи фӕмарди, ахӕм сывӕллон. Стӕй дзы чи архайы, уыцы хӕсты ахӕмтӕ дзы ис. Мӕ мӕ ӕппӕты разӕй мӕ фӕнды, ныййарджытӕ ӕрмӕстдӕр цины цӕссыгтӕ куыд калой, мӕ сӕ зӕрдӕ фидар куыд уа, мӕ сӕ сывӕллӕтты хуртӕй ӕфсӕст куыд уой, алчидӕр йӕ сывӕллон дзӕбӕхӕй куыд ӕрбахъӕбыс кӕна, мӕ афтӕмӕй ӕртыгай чъиритӕ куыд кӕной сӕ фӕззыгон фӕллӕйттӕй, уый мӕ фӕнды. Мах дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм Фарны хъӕуккӕгтӕн сӕ хъӕуы юбилейы фӕдыл. Фарнимӕ сӕмбӕлут уӕ бӕрӕгбоныл ӕмӕ ӕнустӕм кад ӕмӕ фарнимӕ цӕрут. Ӕгкацаты Людмила, Бызыккаты Алана, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй коммӕйӕн. Иу хъуыддаг ма зонӕм бӕлвырд. Ног аз Фарныхъӕуы скъола хъуамӕ цалцӕг кӕнын райдайой ӕмӕ дзы уый фӕстӕ та театралон къорд дӕр байгом кӕндзысты. Афтӕ уӕндонӕй йӕ цӕмӕн зӕгъын, уый базондзыстӕм нӕ дарддӕр ныхасӕй. 2024 азмӕ Ирыстоны ӕппӕт скъолаты дӕр хъуамӕ фӕзыной театралон къордтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Проектыл кусдзысты культурӕйы министрадимӕ иумӕ. Ныртӕккӕ Ирыстоны ахӕм къордтӕ ис 63 скъолайы. Абарынӕн ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕдыппӕтӕй сты 200-ӕй бӕрц. Уӕдӕ цас ахсджиаг у театралон къордтӕ гом кӕныны хъуыддагмӕ сывӕллӕттӕн цы пайда фӕуыдзысты, уый тыххӕй дзурӕм нӕ программӕйы уазджытимӕ. Ӕрӕфы районы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕххӕстгӕнӕг Хъӕбӕлоты Залимимӕ, Алагиры скъола-интернаты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Реуазты Дзерассӕимӕ ӕмӕ Беслӕны цыппӕрӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Джериаты Мадинӕимӕ. Ой, зӕр хорз! Хорз. Залим, дӕуӕй райдайдзынӕн, куыд ӕппӕты дӕрддзӕфдӕр районӕй, афтӕ зӕгъ-ма, Ӕрӕфы районы цал скъолайы дыппытӕй ма дзы ахӕм театралон къордтӕ та цал и? Уӕ бон хуарз. Ачы бон дууадӕ скъолай нӕмӕ ес Ӕрӕфи райони. Ма уже дӕс скъолайӕмӕ райгон кодтан школьный театртӕ ке хонунцӕ. Сентябри ма нӕуӕг анзмӕ ма ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн дууӕ скъолайи Советский гъӕуи ма Средний Урухи райгон кӕнунмӕ. Ага. Ма уыцы проекттӕ мӕнӕ кӕй бацӕттӕ кодтат, мӕ театртӕ кӕй гом кӕнут, уый мӕнӕ ног бардзырды тыххӕй скодтат, ома хъуамӕ ӕппӕт скъолаты дӕр уой 2024 азмӕ ӕви уӕхигъӕдӕй ӕрхъуыды кодтат малма, йӕхӕм нӕм уазал. Мӕнӕ каче проект ӕрхъуыды кодтонци Министерство образования, уомӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕ дууадӕ скъолаймӕ дӕ скъолай федеральный реестрмӕ бахаудтӕнцӕ, свидетельство дӕр нин равардтонцӕ алли скъолайӕн дӕр. Ма мӕнӕ дууӕ скъолай дӕр тагъд рӕстӕгмӕ мӕ фӕсчъилтӕ рацӕуынц. Афтӕ зӕгъӕнимӕ цавӕрдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ныридӕгӕн равдыстой, зӕгъӕм, бирӕ азты кӕнӕм цалдӕр азы чи кусы, уыцы скъолатӕ? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, ачи проектмӕ гӕсгӕ раздӕр дӕр цудӕнцӕ ечи школьный театрти хӕццӕ. О, проект куы нӕма рацыди, йӕ тых куы нӕма бацыд, уӕддӕр уыдысты уыцы театртӕ. О, о. Куыст цудӕй. Уӕд та афтӕ, ӕппӕты ӕнтыстджындӕр къордом кӕцы скъолайы? Ну, ӕртӕ скъолайы нӕмӕ ес Чиколайы нӕхи хурфи, ма гьетӕ уони хӕццӕ, конечно, хуӕздӕр куст цудӕй, ма гьетӕ дин ӕнтӕстдӕр ӕнцӕ. Ечи линибыл, ечи школьный театрти хӕццӕ ка ке косун. Ӕртӕ театр дӕр Цыколайы сты, нӕ? Бамбӕрстон. Рахизон уӕд ӕмӕ галиу фарс чи бады, уыцы рӕсугъд сылгоймӕгтӕм Алагир ӕмӕ Беслӕны минӕвӕрттӕ. Зӕгъут-ма уӕ хорзӕхӕй, кӕддӕр уӕвгӕ та кӕд цитат ӕрхӕсдзынӕн, советон Уӕрӕсейы зынгонд артисттӕй, советон Уӕрӕсейы зынгонд артисттӕй иу афтӕ загъта, адӕймаг зӕгъы, йӕ царды цас ӕнтыстджын разындзӕн, уымӕн йӕ 90% аразгӕ сты йӕ эмоцитӕй куыд пайда кӕны, уымӕй. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы та, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ цы театралон къордты кой кӕнӕм, артистизм кӕй кӕм гуырын кӕнынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц, йӕ уым равзӕры. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Дзерассӕ, куыд дӕм кӕсы, дӕумӕ царды ӕнтыстджын суӕвынӕн ма ноджыдӕр ӕххуыс цӕуы, артистизм дӕр хорз, фӕлӕ уыцы 90%-мӕ ӕрмӕстдӕр уый хауы? Нӕ, уыцы 90%-мӕ ӕнӕмӕнгӕй хауынц ӕппӕт эмоцитӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ сывӕллон хъуамӕ иртасын дӕр зона, йӕхимӕ хъусын дӕр зона ӕмӕ йӕ Хёсы хабары театралон дӕсныдзинад, актеры дӕсныдзинад ын тынг ӕххуыс у. Ӕз заманты скъолайы куыстон психологӕй. Ӕмӕ ӕртӕккӕ цы къордимӕ архайын, уыдонмӕ куы фӕкӕсын, уӕд сӕм азӕй-азмӕ ӕмбарын сӕ ролы психологизм фӕагурынц. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ. Нудӕсӕм азы сӕвӕрдтам Малефисентӕ. Нӕхи ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕхӕдӕг ӕй ныффыстам, ӕндӕр хуызы йӕ ныффыстам ӕмӕ йыл тынг бирӕ дзырдтам, цӕмӕ сси ахӕм адӕймаг, цӕмӕ фӕлмӕн гыццыл чызгӕй дзы рауади стыр хъаруджын, фӕлӕ ӕвзӕр адӕймаг. Ӕмӕ йын агуырдтой психологизм, агуырдтой йын йӕ эмоциты, кӕцӕй райгуырдысты, ӕмӕ йын цы хъӕуы бакӕнын, цӕмӕй фӕстӕмӕ йӕ Йосы фӕлмӕндзинад ӕмӕ йӕ Йосы райдзаст, цӕмӕй та суа сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг. Ӕмӕ дын ӕз дӕ ныхӕсты, ды цы цитат ӕрхастай, уыдонимӕ ӕз разы дӕн, уый ӕцӕг афтӕ у. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ нын ракодтай. Мадинӕ, уӕдмӕ зӕгъ ды та Беслӕны цыппӕрӕм скъолайы уым дӕр ахӕм къорд ис, театралон къорд. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ цы проектыл бакусынмӕ хъавынц ӕмӕ йӕ апарахат кӕнынмӕ хъавынц нӕ республикӕйы, уый размӕ дӕр дзы уыди уыцы къорд. Махмӕ уыцы къорд рагӕй кусы. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕхӕдӕг ахуыр куы кодтон, уӕд уырдыгӕй рахастон актеры дӕсныйадмӕ цавӕрдӕр зӕрдӕйы ахаст, хъарм зӕрдӕйы ахаст, зӕгъгӕ, мӕ бон афтӕ зӕгъын у. Студент уӕвгӕйӕ педагогон техникумы мӕхӕдӕг цыдтӕн Темыраты Дауыты театралон студимӕ. Ӕмӕ йӕм цы фӕлтӕрддзинад. райста адӕймаг, уый скъолайы кусын куы райдыдтон, уӕд мӕ фӕндыди, цӕмӕй скъоладзаутӕн дзы цыдӕр адӕттон. Ахуыргӕнӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ куыст ӕрмӕст урокимӕ баст нӕу, фӕлӕ фӕсрокты куыст уӕлдай ахадгӕдӕр вӕййы. Ӕмӕ уыцы драмон къордты куыст та фӕсрокты ӕххӕстгонд цӕуы. Ӕмӕ алы аз дӕр цавӕрдӕр къордтӕ ӕрбамбырд кодтам, фӕлӕ нӕм мӕнӕ ныртӕккӕ сӕрмагондӕй уыцы проектмӕ чи бахызти, уыцы къорд нӕм кусы цалдӕр азы. Ӕмӕ йын разамынд дӕттӕм ме мкусӕгимӕ, Дыгъуызты Индирӕимӕ, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у уый дӕр. Ӕмӕ уыцы къордмӕ нӕм фӕндзӕм къласонтӕ ӕрбацыдысты, иу параллели чи, ахӕм скъоладзаутӕ. Ацы аз бахиздзысты ӕстӕм къласмӕ. Георгиосы къордимӕ алыхуызон цавӕрдӕр мадзӕлттӕ саразӕм, архайӕм алыхуызон конкурсты ӕмӕ сӕм цыдӕр фӕлтӕрддзинад ис, ӕмӕ ныр куыд театр, афтӕ сӕ ном фидаргонд куы рцӕуа, уӕд сӕ бон цыдӕр равдисын кӕй уыдзӕни, уый дӕр нӕ уырны. Ӕмӕ ма цӕмӕй скъолайы театралон къордыл театры ном сбада, уый тыххӕй цавӕрдӕр къӕпхӕнтӕ ахизын хъӕуы? Ома ныртӕккӕ Зӕлин куыд загъта, афтӕмӕй нӕ проекты мидӕг цӕмӕй фидаргонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй сӕ реестрмӕ бахӕссын, цавӕрдӕр сертификат хъуамӕ райса уыцы къорд, ӕмӕ уӕд официалон ӕгъдауӕй проекты архайджытыл нымад цӕуынц. Ну и ма мӕм диссаг фӕкасти, Мадина, ды хӕрзӕрӕджы рамбылдтай нӕ бӕстӕйы президенты преми 200 000 сомы тӕуын байуӕрстой, нӕ республикӕимӕ ахӕмтӕ ӕхсӕз разынди, дӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй дӕр нӕ. Хӕрзцыбырӕй ма нын уыцы конкурсы тыххӕй дӕр радзур, уымӕн ӕмӕ канд театралон къорды сӕргълӕууӕг нӕ дӕ, фӕлӕ ма ахӕм ӕнтыст дӕр дӕ къухы бафтыди. Конкурстӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хуымӕтӕджы йӕ ныфс нӕ бахӕссы. Уый дӕр вӕййы йӕ куысты цавӕрдӕр фӕстиуӕг ӕвдисӕн мадзал. Гъер конкурс, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъӕм, уӕд дзы иумӕ дыууӕй нӕ бацархайдта адӕймаг, ӕмӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, конкурсы кой мын куы скӕнынц, уӕд фыццаджыдӕр мӕ хъуыды афтӕ вӕййы, цы мын ратдзӕни ацы конкурс мӕ дарддӕры куысты, цымӕ дзы цы ног фӕлтӕрддзинад райсдзынӕн, зӕгъгӕ, уый иу, иу ахӕм цӕстӕй йӕм кӕсы иу фарсӕй адӕймаг. Иннӕ хъуыддаг та уый, ӕмӕ конкурсмӕ цӕттӕ кӕнын у ӕнцон хъуыддаг нӕу, фӕлӕ у цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ куыст, йӕ архайдмӕ аналитикон цӕстӕй кӕсын райдайы. Дӕ куыстӕн аргъ скӕнын, базонын, фенын ын йӕ хорздзинад дӕр, йӕ цавӕрдӕр ӕппӕрццӕг хъуыддӕгтӕ дӕр, уый ӕвӕццӕгӕн хуымӕтӕг нӕу ӕмӕ уый дӕр цавӕрдӕр арӕхстдзинад у. Ӕмӕ дӕтты дарддӕр хиуыл кусынӕн цавӕрдӕр фадат, цавӕрдӕр мотив фӕзыны адӕймагмӕ. Йе конкурсты архайгӕйӕ адӕймаг канд йӕхицӕн нӕ кӕны аргъ йӕхи куыстӕн, фӕлӕ ма йӕ фарсмӕ чи рбалӕууы, уыдонӕн дӕр ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ базоны адӕймаг. Мӕ цыфӕнды конкурсы бацархайгӕйӕ дӕр мӕнӕн мӕ сӕйраг хъуыды уый вӕййы. Архайд ӕмӕ йӕ фӕстиуӕг иу, фӕлӕ дзы адӕймаг цы рахаста йӕ царды, йӕ куысты. Ма дзы цы рахастай? Зӕгъгӕ. Цыбырӕй кӕд зӕгъӕн и, уӕд? Ӕрмӕстдӕр хорздзинад, куыд загътон, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр фӕлтӕрддзинад. Уыны адӕймаг цы фыдӕбон кӕны, уый кӕй тыххӕй кӕны, уый. Ӕркасти йӕм уыцы аналитикон цӕстӕй, нӕ, уымӕн ӕмӕ ацы конкурсӕн йӕ домӕнтӕ афтӕ сты, дӕ куыстӕн анализ скӕн ӕмӕ дын дзы цы результаттӕ и, цы фӕстиуджытӕ и, уыдон равдис, зӕгъгӕ, цӕмӕй ӕнтыстдзинад сбӕрӕг уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ куы уынай, кӕй кӕныс, уый цыдӕр хӕссы, кӕмӕн ӕй кӕныс, уыдонӕн, уыдон та сты махӕн сывӕллӕттӕ фыццаджыдӕр, уӕд уый ӕхсызгондзинад хӕссы. Ӕмӕ йе уыцы стыр ӕхсызгондзинад адӕймаг раст фӕндагыл лӕууы, цыдӕр пайда хӕссыс царды, уый ӕмбарыс. Стӕй иннӕ де мкусджыты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ма цыдӕр ногдзинӕдтӕ федтай ӕмӕ цӕттӕ дӕ дарддӕр дӕ куысты уыдонӕй пайда кӕнынмӕ. Бузныг, Зӕлим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы театралон къордты кой кӕнӕм, нӕ, уыдон, Мадинӕ афтӕ зӕгъы, уӕлӕмхасӕн ахуырад у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, уыдон сты урочы уӕлдай ма ахуыргӕнӕг йӕ тыхтӕ ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ кӕм дӕтты, ахӕм мадзал. Нӕ уый куыд конд цӕуы, куыд у уыцы хъуыддаг? Ӕхца фыст цӕуы уыцы ахуыргӕнджытӕн уӕлӕмхасӕнӕй, мӕнӕ театралон къордты чи кусы, йе уыдонӕн, ӕви уыцы сӕ мызд ӕппындӕр нӕ ивы? сӕ куысты тыххӕй? Мӕнӕ куыд загътайтӕ, дыууӕ анзей фӕсте нӕ республикӕйы ӕгас скъолатӕ дӕр рацӕудзӕнцӕ ечи школьный театртӕмӕ, ма мӕнӕ ке хонунцӕ в рамках внеурочный сахаттӕ ка нцӕ, уонӕмӕ гӕсгӕ конд цӕудзӕнцӕ ачи школьный театртӕ дӕр. Ма мӕ фӕндуй зӕгъун, ӕз нӕ республикӕй конференци дӕр августовский рацудӕй. Нӕ республикӕй сӕрбӕллӕуӕг дӕр загъта, что ачи внеурочный сахаттӕ ка нцӕ, етӕ райдайдзӕнцӕ цӕун нӕ ахургӕнгутӕн. Ма нин е дӕр хъӕбӕр устур пайда уодзӕнӕй, цӕмӕй мӕнӕ кӕче проект нӕ фӕндуй, дуванжи фӕсте ӕгас нӕ республикӕй скъолат дӕр цӕмӕй рацӕуонцӕ, етӕ пайда куд уа сӕ куст дӕр, ахургӕнӕгӕн дӕр сӕ хӕццӕ ка коса, уонӕн дӕр фес куд цӕуа, уотӕ ече неурочный сахаттӕмӕ гӕсгӕ фест цӕудзӕнцӕ. Зелим, науи дӕ уый тыххӕй бафарстон мӕ ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг кӕй дӕ, уый тыххӕй ӕндӕр Мадинӕ ӕмӕ Дзерассӕ гӕнӕн уымӕн ахӕм бӕлвырд дзуапп нӕма радтаиккой. Фӕлӕ дӕ раст бамбӕрстон, ныртӕккӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы театралон къордты цы ахуыргӕнджытӕ кусынц, уыдон уыцы архайдӕн мызд нӕ исынц, уӕлӕмхасӕн ӕхца. Мамма уотӕ кӕсуй, что ечи школьный театрти хӕццӕ ка косуй, ечи ахургӕнгутӕ косунцӕ зӕрдиагӕй дӕр. Уой туххӕй ма ечи сувӕллӕнттӕ, ечи школьный театрмӕ мӕнӕ Мадинӕ куд загъта, уже ӕртиккаг анз куст цӕуй сӕ хӕццӕ, ечи сувӕллӕнттӕ ӕвдесунцӕ сӕ дессӕгтӕ. Ма мӕнмӕ дӕр ма кӕсуй, что мӕн хачи школьный театртӕ ка нцӕ, етӕ сувӕллон уой фӕсте ӕхе равдесун дӕр, рартасун дӕр, идарддӕр къӕпхӕнбӕл ахурмӕ куд цӕуа, уой дӕр хе райгон кӕндзӕнӕй сувӕллон. Мӕхе хъӕбӕр устур кустӕй ахургӕнгутӕ ке кӕнунцӕ ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, что мӕнӕ дууӕ анзей фӕсте ма ку рацӕуонцӕ, там ечи проектмӕ гӕсгӕ, уӕд ӕгас скъолатӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр син, конечно, ахургӕнӕги хъиамӕт дӕр фестуодзӕнӕй. Ечи сахаттӕбӕл сахаттӕмӕ кӕнгӕ ке кӕнонцӕ внеурочный ке хонӕн, уомӕ гӕсгӕ. О, ома дууӕ аз фӕстӕ фидын райдайдзысты ныр та уал Ача анз, ача анз сентябри мӕйӕмӕ в рамках внеурочной деятельности сахаттӕбӕл фист райдайдзӕнцӕ. Ага. Хорз. Сымах ныридӕгӕн лӕвар куыстат ацы хъуыддаджы? Бынтон афтӕ зӕгъӕн нӕй. Ӕртӕккӕ ахуыргӕнӕджы мызд у канд сӕрмагонд хаймӕ стимул. Хо, сӕрмагонд хаймӕ стимулирующий выплатӕтӕ. Ӕмӕ гер разӕнгардгӕнӕн хаймӕ ӕвӕццӕгӕн адон хауынц, нӕ? Ӕмӕ гер йӕ урочытӕй уӕлдай ма цы ахуыргӕнӕг архайы ӕмӕ дзы цыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уынӕм, уӕд уыцы ахуыргӕнӕг ӕрцӕуы ёсы стимулирующий выплатӕтӕй хайгонд. Зираша, цымыдисаг дӕнцӕг дӕм уыди уӕ театралон къорды тыххӕй. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ радзурай. Махӕн нӕ театралон къорд кусы 216 азы байдыдтам архайын. Уӕд ма мын ацы проект нӕ уыди, ӕмӕ йыл бацархайдтам нӕхӕдӕг. Мӕнӕ Мадинӕ куыд загъта, нӕхи рыгон азтӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхастам ӕмӕ театр уарзтам не ппӕт дӕр. Ӕмӕ йыл бацархайдтам, мӕнӕн афтӕмӕй райгуырди театралон къорд. Иу гыццыл ӕппӕлон нудӕсӕм азӕй нӕ раздӕр сӕвӕрдтам спектакль «Золушка» ӕмӕ уыцы спектакль бавдыстам ма уый фӕстӕ Уырыссаг театры, академический театры сценӕйыл дӕр. О, Валерий Владимир Иванович йӕхӕдӕг уыцы бар радта, парти «Единая Россия» нӕм тынг фӕкастысты, мӕн уыцы бар радта, мӕ стыр арфӕтӕ сывӕллӕттӕн ракодта. Мӕ хиртӕккӕ дӕр ма мӕ нӕ уырны, мах театр Хёсы сценӕйы нӕ бон уыди равдисыны спектакль, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ мах цӕй кой кӕнӕм ӕртӕккӕ, уый радзурдзынӕн. Ацы аз фыццаг хатт архайдтам Амраны рухс, зӕгъгӕ, ахӕм фестиваль нӕм ис. Тынг уарзон у Ирыстоны адӕмӕн. Махӕн фыццаг хатт бантысти нӕ къухы. Ӕмӕ йыл тынг хъуыды кодтам, цы ныффыссӕм, нӕхи нӕ ныффыссын фӕндыди исты. Нӕхимӕ цыдӕр архайдтон ӕмӕ иннӕ уатӕй хъусын, сымах телеканалмӕ мӕ мад хъусы лӕмбынӕг, пульт никӕмӕ радты, о, Ирыстон ТВ у, зӕгъгӕ, ӕмӕ хъусын зарӕг. Сымах систат туркаг ирӕттыл передача, тынг рӕсугъд, тынг дзӕбӕх передача. Ӕмӕ хьом зӕронд лӕг зарыди Хьосы зарӕг, размӕ цӕугӕ фӕстӕмӕ кӕсӕм, зӕгъгӕ. Мӕ куы фехъуыстон, мод мӕ хъуын ӕрцалӕууыди. Рауадтӕн, бакастӕн кӕрӕй-кӕронмӕ передачӕмӕ мӕ куыстмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ӕй ме мкусджытӕн радзырдтон, бирӕтӕ йӕ федтой, уыдон дӕр. Ӕмӕ йод сбадтыстӕм ӕмӕ ныффыстам нӕхӕдӕг сценарий. Сымахмӕ цы федтам, мӕ сымахмӕ цы адӕм уыдысты мӕ цы дзырдтой сӕ рагфыдӕлтӕй, куыд ӕфтыдысты Туркмӕ, зӕгъгӕ, Хёсы ныхӕстӕм гӕсгӕ нын райгуырди Хёсы мини-спектакль. Ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кодтам, уыцы зарӕг дӕр сахуыр кодтой нӕ сывӕллӕттӕ. Ма уын ӕй зӕгъынмӕ хъавын, о, фыццаг бынат бацахстам, тынг зӕрдиагӕй бацархайдтой сывӕллӕттӕ, тынг бирӕ сын фӕдзырдтам. Нӕ зыдтой уыцы историкон периоды хабар, махӕй йӕ фехъуыстой, сымах фӕрцы йӕ фехъуыстой. Мах дӕр ыл сымах фӕрцы бакуыстам, мах дӕр ын бирӕ фылдӕр нӕ зыдтам. Мӕхи афтӕмӕй йӕ рамбылдтам. Стыр бузныг уын, нӕ творчествомӕ уын уӕ къух дӕр. Федтат, цы тынг цымыдисаг, цы тынг ахсджиаг ныхӕстӕ радзырдтат, ома театралон къордтӕ истори базонын дӕр хорз сты, психологи базонынӕн дӕр хорз сты, сывӕллоны миддуне раргом кӕнынӕн дӕр. Хъыгагӕн, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Афтӕ тагъд азгъордта рӕстӕг. Ӕз зӕгъын сымахӕн бузныг, кӕй архайдтат абон Ам йе уый тыххӕй уӕ ног хабӕртты мӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нын ӕхсызгонӕй хъусын кӕнут, мах та сӕ дыууӕ хатты ӕхсызгондӕрӕй дзурдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕстӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй 9000 фыццӕгӕм къласоны сентябры бакъахдзӕф кӕндзысты Ирыстоны скъолатӕм. 32 азы фӕстӕ та уыцы сабитӕ суыдзысты фидӕны цардаразджытӕ, бацахсдзысты куысты бынӕттӕ алы къабӕзты ӕмӕ республикӕйӕн бӕстӕйӕн пайда хӕсдзысты, кӕнӕ та нӕ хӕсдзысты, уый аразгӕ уыдзӕн сӕ зондахастӕй. Хорздзинад, чъизидзинадӕй сӕ бон раиртасын уыдзӕн ӕви нӕ, йе уымӕй аразгӕ уыдзӕн. Ӕппӕт уыдӕттӕн дзуапдӕттӕг уыдзысты ӕмӕ сты хицауад, ахуырадон программӕтӕ чи аразы ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕнынӕн хъуамӕ хца чи дих кӕна, уыдон. Уымӕн дзуапдӕттӕг сты ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады фидӕн аразгӕ вӕййы алы адӕймагӕн йӕ чысылӕй йӕ зондахасты цы бавӕрынц, уымӕй. Ахӕм сты ацы изӕры хатдзӕгтӕ. Мах та программӕ Комӕй-коммӕйы студийы фембӕлдзыстӕм иу мӕйы фӕстӕ. Хӕрзизӕр ут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут!